Ripaluhon ta lamang sa mga linag-ig ni Doming na banwit. Baad lamang igwa na. Baad lamang igwa. Tubagon pa kita digdi, o, dai man kita kinakakastahan. Si Ate Umbati. Ano yun? Tingnan, tingnan. Ay, man. Tingnan. Ano, dai lamang? Hiling-hiling, ah. Ano kaya kasta ni Doming? Cool baga ang Kita lang kita yung mga kakasta. Bati, iguslok na ako. Ay, duwan Doming na, ah. Uto baga si Doming, ho. Yaw, duman nagbuburuan wit sa puraw man, ah. Iba yun, ako. Ay, Doming! Ay, man nagkagat. Kasubago pa kita digdi, dai ka pa dyan nakakakastang pambangot lamang. Ano naman reklamo man ang kainiman? Kung minakasta ka na lamang kami, o dai ka pa dyan nakakasubad. Sabi mo, dakulon digdi, o sira. Ay, man. Igwa, dakul ko, di, dai man nagkakagat ngani. Igwa duman na may naglukso subagaw. Kudi, inda man ta dai Maski ay garubuloy na, wara lamang digdi. Igwa. Pero lang man dai nagsigmok sa paon mo. Ata na, ano daw mga reklamo nindo, o? Ang ganun pampaon mo? Igwaan. Linta. Ay, Nicole! Makakasta man ini, Ki. Ata iyo, pwede, ah, nagkakangkanang. Ay, nakastahon mo, ah. Kasunod to, dai na kami maiba sa imo. Dai ko naman kamo i-rebound sa sunod, dai kamo tiyaga kada mo. Ang paglag mo diyan kan kuyan, diretso may matukob diyan. Ang kada ang pag-agda mo samo, pirming error. Bahala ka daw diyan, Doming, mauli na daw kami. O, muruli na kamo, tab. Magbanwit kayo na solo. Ako, pag nakabanwit ako, dai kamo magharagat, tab. Dai, may kampalunado na. Pag-ulit, maglakaw ka. Mga mareklamohon. Nguyan nanggad ang pag-abot makakasta. Mga dai kamong tiyaga sa buhay.